Мшыбзиақәа, сҩызцәа, аԥхын ауҭраҭых иаамҭоуп. Уажәы сара ишәсырбоит акабачок иалхны иҟасҵо афатә хаа. Ҳара иаҳҭаххоит хымԥада акабачок, уи ибзиаӡаны игәӡаны икылаҳхуеит. Уахь иаҳҭоит аџьыш, аџьыка шкәакәа. Иара убас еиуеиԥшым бзиа ижәбо аиаҵәара. Ишәхашәмыршҭын акәтаӷь, иара убас ачашыла. Ибзиаӡаны еилаҳархуеит, нас адырган ианҵаны инарҳәы-аарҳәны иаҳӡуеит. Сара ахәш аамҭаӡакәоуп ишызӡуа, аха шәара шәхы иашәырхәар ҟалоит ахәша. Ихааны ишәфааит.